Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile añí onorár bái Muhammod Riyaz. Aijja onorár sámne házir óiyi de ze kessú añára common mistake ókkol loiyóre, zin añára English or mazé gorí, ziníc íntu añára keéngorí basi tákim sai. Tóile añára foila cúrut asé ek nombor mazé, "My hairs are long." "My hairs are long" hoóde yián óilde sentence búl óiye. Tóile añárattú ibáre zodi sóiyi gorí hoó fodde kile, "My hairs is long." Yar mazé hairs or mazé zaiyóre S lofal loi giyé, hair hoile furai giyé né. Baade dui nombor mazé de, "She gave me an advice." Yar mazé ki búl óiye hoilé añára lamattú zaiyóre sóiyi gorí hoitó sailé, "She gave me a piece of advice." Añárattú yián engori hoó foribó né. Ibá añáre ekkán ki goijjíl, mucóra diyé hoóde. Tin nombor mazé de, "He is living here since 2 years." Yiánor mazé sentence búl óiye. Añára ibáre zodi grammatically sóiyi gorí hoitó sailé, "He has been living here for 2 years." Ete ere táke de ho bosór óiye? 2 bosór foijjonto óiye hoó fodde né. Ba sair nombor mazé de, "She can sing well." Ibá bála gorí ki fare, gai fare mani óileyo sentence kintu grammatically búl óiye. Sóiyi gorí hoitó sailé, "She can sing", S lofala foribó, "well". Ibá bála gorí gai fare. Toi añára fañs nombor de saiyum de bála, "He explained me the problem." "He explained me the problem." Ibáre zodi grammatically sóiyi gorí hoitó sailé, "He explained", me mazé de diba, "problem to me." Ibá añáre ki goijjíl? Problem gán ba, problem gán ki goijjíl añáre? Cán goijjíl hoóde. Só nombor mazé zai, "I didn't finish it." Yar mazé ki búl óiye hoilé, sóiyi gorí sai, "I didn't finish", ed no háribo, "it". Añí céc gorí félailam hoóde. Yar mazé zodi didn't aiccé de kile yar mazé ar verb ki no óibo, teri no óibo. Háñt nombor mazé, "He is working as a teacher." Yián búl óiye no. Ibáre bari mazé hoitó sailé, "He works", ing hári féla foribó, "as a teacher", ete ham goré uggúa mastor hísabe. Ancto nombor mazé de, "The life is short." Yián zodi arettú grammatically hoó fodde sóiyi gorí, "Life is short." E de uwá hári féla foribó de. Zindigi hoóde na bari hoóde. Assalamu alaikum.